הייבן מיר אן בעזרת השם יתברך מסכת סוכה דף מ ג. איינס צוויי דריי פיר פינף זעקס זיבן אכט ניין צען עלף צוועלף דרייצן פערצן פופצן 16 שורות פון אויבן. אונז האבן געהאט פריער אין די גמרא, די גמרא שטעלט אוועק די מצוה פון שאקלען לולב אינדרויסן פון בית המקדש איז די ערשטע טאג א דין תורה. לאמיר זעהן פון וואו לערנט מען דאס ארויס. זאגט די הייליגע גמרא דאיתא מן התורה בגבולין מנלן. פון וואו לערן איך ארויס אז ס'איז דא א מצוות עשה צו שאקלען לולב אינדרויסן פון בית המקדש די ערשטע טאג מן התורה? שטייט דתניא געלערנט א ברייתא שטייט אין הייליגע תורה ולקחתם לכם ביום הראשון פרי עץ הדר ולקחתם בלשון רבים שתהא לקיחה ביד כל אחד ואחד יעדער איינער זאל עקסטער נעמען לכם לערן איך ארויס משלכם אז די לולב פון די דריי מינים דארפן באלאנגען פאר די מענטש. להוציא וואס ווילסטו ארויסציען וועם ווילסטו ממעט זיין את השאול אויב איינער בארגט ואת הגזול אויב איינער גנב'עט איז מען נישט יוצא. גייען מיר ווייטער ולקחתם לכם וואס שטייט ווייטער אין די הייליגע תורה ביום וואס דארפסטו מיר זאגן ביום? ולקחתם לכם בראשון. ביום אפילו בשבת, ס'טייטש קומט זאגן אפילו יעדן, וואס קומט ראשון זאגן? ולקחתם לכם ביום הראשון, איז אפילו בגבולין, זאגסט דאך נישט ווי ווען וואס, איז אפילו בגבולין. שטייט נישט ראשון, שטייט הראשון, וואס איז די ה? ה? ה' מיעוטא היא זאגט רש"י. מלמד שאינו דוחה אלא יום טוב הראשון בלבד, זאגט רש"י כל האומר בראשון לחודיה הוא דאמינא לך ואף בשבת. עד כאן הברייתא, מען לערנט ארויס אז דא א מצוות עשה מן התורה צו שאקלען לולב אינדרויסן בית המקדש ערשט טאג. אמר מר, לאמיר אביסל צונעמען די ברייתא, שטייט ביום אפילו בשבת. די תורה דארף מיר זאגן אפילו בשבת? וואס איז די פראבלעם צו שאקלען לולב שבת? א דין דרבנן. דארף שטיין אין די תורה ביום? פרעגט די גמרא מכדי איך פארשטיי נישט, אטלטול בעלמא הוא די גאנצע זאך די גאנצע איז דאך נאר א טלטול מדרבנן. דארף שטיין אין די תורה ביום? איצטריך קרא למישרי טלטול? אלא מאי אמר רבא לא נצרכה די דרש פעלט נישט אויס אלא למכשירי לולב. מכשירי לולב זאגט רש"י בא הכתוב ללמדך אז די מכשירי לולב דוחין את השבת. ביסט גערעכט. סתם צו שאקלען לולב שבת אז ס'גייט אויך אן שבת דארף איך נישט קיין פסוק. אפשניידן פון א בוים דאס טאר מען דאך נישט. ואליבא דהאי תנא דתניא. לולב וכל מכשיריו דוחין את השבת דברי רבי אליעזר. רבי אליעזר לשיטתו וואס ער האלט אז יעדע זאך וואס דוחה שבת איז אויך דוחה די מכשירים. ס'טייטש נישט נאר די שאקלען לולב. מעגסט גיין אראפרייסן פון א בוים א לולב. איז ווי ומאי טעמא דרבי אליעזר פון ווי ווייסטו אז ס'איז מכשירים זענען דוחה שבת דאמר קרא ביום ביום איז א איבעריגע ווארט אפילו בשבת נו פרעגט די גמרא אויב אזוי לויט די חכמים לויט אונזער שיטה די הייליגע חכמים וואס זיי האלטן אז מכשירים איז נישט דוחה וואס טוסטו מיט די ווארט ביום האי ביום מאי עבדי ליה ענטפערט די גמרא מיבעי ליה ביום ולא בלילה אז די מצוה יידל פון די ד' מינים איז ווען? פלעגט אמאל מיטהאלטן, געדענקסט? אז וואס? נאר בייטאג. נו ור' אליעזר, ווי האט ר' אליעזר וויסן אז די ד' מינים איז בייטאג, ביום ולא בלילה מנא ליה? האט א צווייטע פסוק, סוף פסוק שטייט נפקא ליה מספר דקרא ושמחתם לפני ה' אלקיכם שבעת ימים, וואס די ימים? ימים ולא לילות. כ'הער נישט. אבער למעשה די חכמים זענען נישט צופרידן פון ושמחתם לפני ה' אלקיכם שבעת ימים. זיי דארפן ולקחתם לכם ביום ראשון. נו פרעגט די גמרא ורבנן. די רבנן וועלן אזוי זאגן, אי מהתם אויב וועסטו מיר וועלן זאגן ושמחתם לפני ה' אלקיכם שבעת ימים, הוה אמינא וואלט איך געקענט זאגן לילף ימים ימים מסוכה. ווער זאגט, מאך א גזירה שווה, ימים פון שטייט ושמחתם לפני ה' אלקיכם, גייט צו סוכה. שטייט דאך ביי סוכה אויך שבעת ימים, סוכה איז טייטש ווי שבעת. העלא? כ'הער נישט. סוכה איז טייטש ווי שבעת ימים. מה להלן ווען איז די מצוה פון סוכה? AM אדער PM? ביידע. מה להלן ימים ואפילו לילות, אף כאן נמי, אזוי אויך דא ימים ואפילו לילות. סאו קומט אויס די חכמים זאגן אזוי, אז דו אז דו נעמסט די פסוק ושמחתם לפני השם אלקיכם שבעת ימים, שלעפ איך דיך מיט די ימים צו ליל איז אויך די סוכה. א רגע פרעגט די גמרא נו וסוכה גופא וואס? כ'הער נישט. הע? הע? לאמיר ענדיגן. פרעגט די גמרא וסוכה גופא מנלן, ווי ווייסטו בכלל אז סוכה גייט אן טאקע אז ימים, ביי סוכה שטייט ווי שבעת ימים, אפשר מיינט עס נאר בייטאג? דתנו רבנן האבן געלערנט, שטייט אין תורה בסוכות תיבה שבעת ימים, ימים ואפילו לילות. 24 שעה. פרעגט די פרעגט די ברייתא אתה אומר ימים ואפילו לילות, דו לערנסט אפ פשט אז עס מיינט אויך ביינאכט, או אינו, אפשר מיינט בסוכות תשבו שבעת ימים נאר בייטאג, ימים ולא לילות, ודין הוא, איך קען עס נאך עס איז מסתבר צו זאגן ונאמר כאן ימים ונאמר בלולב ימים. מה להלן ווען שטייט ביי לולב ימים איז דאך עס ולא לילות, יא? ווייל שטייט דאך ביום ראשון. נו קומט אויס אף כאן ימים ולא לילות, ניין, או, אדער כלך, אזוי ווי גיי, כלך לדרך זה, מצד שני קען איך זאגן א פונקט א פארקערטע סברה, נאמר כאן שטייט בסוכות תשבו שבעת ימים, און שטייט ביי די פרשה פון די מילואים בפתח אוהל מועד תשבו שבעת ימים ולילה, תשבו יומם ולילה שבעת ימים, תשבו יומם ולילה, קוק אריין רש"י, תשבו יומם ולילה שבעת ימים, איז מה להלן ביי די שבעת ימי המילואים איז וואס? ימים מעת לעת אפילו לילות אף כאן ימים אפילו לילות קומט אויס איך קען גיין אזוי און אזוי איך האב איך קען שלעפן דעם ימים אויף טעג און נעכט און איך קען זאגן די ימים מיינט נאר אויף טעג. איז זאגט די ברייתא נראה למי דומה. לאמיר זעהן צווישן די צוויי מצוות לולב און מילואים ווער איז מער דומה. פון איין זייט קען איך זאגן דנין דבר שמצוותו כל היום, איך קען נעמען א זאך וואס גייט אן א גאנץ טאג סוכה מדבר שמצוותו כל היום פון די מילואים, ואל יוכיח דבר שמצוותו שעה אחת, למעשה שטייט ולקחתם לכם, איז דאך משמע ולקחתם, אז איך הייב עס אויף שוין יוצא געווען ולקחתם, שעה אחת, אדער, סאו א רגע סאו וועל איך גיין זאגן אז וואס? אז סוכה גייט אן בייטאג און ביינאכט אזוי ווי מילואים. או כלך לדרך זה, אפשר קענסטו גיין פון די צווייטע זאך, דנין דבר שמצוותו לדורות, סוכה גייט דאך אן למען ידעו דורותיכם, ודבר שמצוותו לדורות, לולב גייט דאך אויך אן למען ידעו דורותיכם, און ואל יוכיח מילואים שאין נוהגין לדורות. במילא, וועל איך ענדערש זאגען אז סוכה גייט נאר אן בייטאג. דא ברייתא תלמוד לומר וועגן דעם קען די תורה זאגען, דף מ"ג עמוד ב', תשבו תשבו לגזירה שווה, בסוכות תשבו, נאמר כאן תשבו, בסוכות תשבו שבעת ימים, און שטייט ביי די מילואים תשבו, פתח אוהל מועד תשבו יומם ולילה שבעת ימים, מה להלן פונקט ווי ביי די מילואים, זאג איך אז וואס חנה ימים ואפילו לילות, אף כאן ימים ואפילו לילות, במילא איז זייער שיין, סאנדל ווי ביסטו סאנדל מ'לערנט אביסל גמרא, מעג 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 פארהאלטן א איידעם? יצחק משה. נו וואס איז געבליבן ארי אז וואס? אז סוכה גייט אן יומם ולילה, איז במילא די רבנן זאגן איך קענסט מיך נישט ברענגען די פסוק ושמחתם לפני ה' אלקיכם שבעת ימים, ווייל די ימים וועל איך מאכן א גזירה שווה צו סוכה, וואס סוכה גייט אן יומם ולילה, ממילא דארפן די חכמים האבן ולקחתם לכם ביום. הראשון אז מען קען נאר שאקלען לולב בייטאג און נישט ביינאכט, אזוי זיס די תורה. לאמיר פרובירן פון יעצט אנהייבן, מ'הייבט אן א פרישע סוגיא, יעדער קען פרובירן פון דאס ניי. ס'איז געשטאנען אין די משנה, די מצוה פון די ערבות אין בית המקדש איז שבעה ימים. נו, וואס איז געשטאנען כיצד? נו, וויאזוי קען זיין אז ס'זאל אנגיין די אלע זיבן טעג די מצוה פון אויפשטעלן די ערבות ביי די מזבח? אויב הושענא רבה געפאלט אין שבת, דעמאלטס איז הושענא רבה דוחה שבת, איז דעמאלטס גייט אן אלע זיבן טעג פון סוכות די מצוה פון ערבה. אבער אויב ס'פאלט אויס סוכות, למשל אזוי די יאר, איז קומט אויס שבת שבת חול המועד, עט נישט אויסקומען אז מ'וועט מאכן זיבן טעג אין די בית המקדש די מצוה פון ערבה, ווייל ערבה איז נישט דוחה שבת, נאר אויב הושענא רבה געפאלט אין שבת. אז מ'הייבט אן לערנען די גמרא דארפסטו קודם וויסן אויף וואס ס'גייט ארויף די גמרא, נישט איז א שאד צו. פארשטייסט די הלכה? אז וואס? די מצוה פון ערבה גייט אן זיבן טעג סוכות נאר אויב הושענא רבה געפאלט שבת, ווייל אויב שבת קומט אויס אין אנדערע פון די טעג איז עס נישט דוחה. איז פרעגט די גמרא פארוואס פארוואס הושענא רבה פארוואס ערבה בשביעי מאי טעמא דחיא שבת? פארוואס איז עס דוחה שבת? חנא. כ'הער נישט, זאגט רש"י, רש"י אויבן, ס'איז וויכטיג צו לערנען רש"י חנא. מאי טעמא דוחה ולא גזר בה כי היכי דגזר בלולב. פארוואס ווען לולב, פארוואס ווען שבת געפאלט סוכות איז עס דוחה לולב, מ'שאקלט נישט קיין לולב? וואס האט מען געהאט אין די פריערדיגע? וואס זאגט רבה? כ'האב מורא ס'וועט קומען טראגן. חכמים זאגן מ'קען נישט שאקלען כ'האב מורא ס'וועט קומען טראגן. די זעלבע זאך פרעגט רש"י, הכא נמי ליתא מן התורה בגבולין כשאר מחלקין לגבי לולב, ואמאי לא גזר בה במקדש. אז וואס? ס'וועט קומען טראגן. איינער וועט קומען אויסלערנען, וואס? אקעי, דו ווייסט שוין די גמרא'ס תירוץ. דו ווייסט שוין די גמרא'ס תירוץ. אמר רבי יוחנן, מ'גייט שטאטעלע, זיין א קשיא תירוץ קשיא תירוץ. אמר רבי, דו האסט דאך געלערנט סוכה שוין אסאך מאל. אמר רבי יוחנן כדי לפרסמה שהיא מן התורה. שטייט דאך נישט ארויסגעשריבן אין די תורה די מצוה פון ערבה. זאגן די חכמים מען גייט עס נישט מבטל זיין, מען גייט גיין מיט ערבות אין בית המקדש יעדער זאל זען. נו פרעגט די גמרא איך פארשטיי נישט. לולב? אי הכי לולב נמי לידחי. זאל יעדער זאל וויסן אז מצוות ד' מינים איז כדי לפרסמה שהיא מן התורה. זאגט רש"י, בשאר ימים במקדש כדי לפרסמה שהיא מן התורה כל שבעה דלא מפרשי בהדיא, דאיכא למיטעי ולמימר דהאי ושמחתם לפני שבעת ימים שבעת ימים לאו שמחת לולב, שטייט דאך נישט שבעת ימים אין די תורה, וואו שטייט אין די תורה? ביום הראשון. זאגט די גמרא, אקעי ווייסטו וואס, לולב גזירה משום דרבה, כ'האב פשוט מורא אז עס קומט טראגן, זאגט די גמרא אי הכי ערבה נמי ניגזור. זאגט די גמרא ניין, ערבה שלוחי בית דין מאתרוג, יצחק משה ענטפערט עס. לולב איז א זאך וואס יעדער איינער האט, איז שלוחי בית דין מייתי לה זאגט רש"י מערב שבת, ולמחרת אינה מצוה לכל אדם נאר די כהנים גייען ארום די מזבח, מה שאין כן א לולב האב איך מורא מענטשן קומען טראגן, נו פרעגט די גמרא אי הכי אויב אזוי אז דו האסט בכלל ניט אז דו האסט בכלל ניט מורא אז מ'וועט קומען טראגן ערבות איז כל יומא נמי לידחי, פארוואס עפעס נאר ווען הושענא רבה געפאלט שבת? דעמאלס זאגסטו אז ס'איז דוחה, פארוואס ווען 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 ס'געפאלט אויס לאמיר זאגן שבת אינמיטן חול המועד פארוואס דעמאלס זאגט רש"י אי הכי דליכא למגזר ביה מידי ואי כל שבעה במקדש מן התורה איז כל יומא נאכאמאל איז איז כל יומא נמי לידחי ענטפערט די גמרא ווייסטו וואס ס'איז דא א פראבלעם אויב וועסטו זאגן אז מ'מעג טראגן די ערבות ווען ס'געפאלט אויס שבת האט מען נאך אתי לאיפקפוקי בלולב, זאגט רש"י מ'וועט קומען מזלזל זיין די לולב, משום דלא דחי בלולב אלא בחד יומא, און והא דחי כל יומא, איז ואתי למימר לולב לאו מצוה חשובה, מ'וועט קומען זאגן די גאנצע מצוה פון לולב איז נישט קיין מצוה, דו זעסט דאך ערבות איז דוחה שבת, לולב איז נישט דוחה שבת, מ'וועט קומען מ'וועט קומען אנהייבן טשארדזשן פאר ערבות טויזענט דאלער און פאר וואס? נאכאמאל? די זיבעטע, די גמרא גייט שוין צוקומען צו דעם. די פרעגט אויף די גמרא, דעמאלטס ולידחי קודם ביום, סאו לאמיר גיין שטייטל כארי, סאו דעמאלטס כאטשיג א' סוכות, א' סוכות אז ס'געפאלט שבת, שאקלט מען לולב אין בית המקדש יא. סאו, סאו שאקל ערבות אויך, דו האסט די גאנצע זאך וואס ערבות איז איז ווילסטו נישט שאקלען שבת ווייל דו האסט מורא מ'וועט קומען מזלזל זיין לולב, די ערשטע טאג נישט מזלזל זיין. זאגט די גמרא ווייסטו וואס, כ'וועל דיר זאגן א אנדערע תירוץ, אויב די ערבה, אויב די ערבה וועט דוחה זיין די ערשטע טאג, לאמיר זאגן סוכות די ערשטע טאג וואס פאלט שבת לא מוכחא מילתא, מ'וועט נישט כאפן אז אז ס'איז דוחה שבת, מ'וועט מיינען לולב דקא דחי, מ'וועט מיינען אז די עצם מן התורה איז נאר לולב דוחה, און וויבאלד לולב איז שוין דוחה, זאגט רש"י אזוי, לאו מוכחא מילתא דמשום ערבה הוא דפרסם שהיא מן התורה, דאמרי משום דנדחה לדחות אצל לולב נדחית אף אצל ערבה, ועיקר משום לולב הוא. ס'וועט נישט ארויסקומען די פירסום אז די מצוות ערבה אין בית המקדש איז א דין תורה. העלא? וואס האט מען געהאט אנפאנג פריער? וואס ווילן די חכמים? די חכמים ווילן מ'זאל מפרסם די ערבות? ס'וועט נישט געשען דאס. מ'וועט מיינען וועגן ס'איז לולב. און דאן פרעגט די גמרא ולידחי וואס? וואס הייסט וואס הייסט וואס פרעג פרעג נו? נו פרעגט די גמרא דעמאלטס אויב אזוי ולידחי בחד מהנך? אקעי איך פארשטיי זייער פיין האסט מסביר געווען. וואס? פארוואס די ערשטע טאג נישט? און דו האסט אויך מסביר געווען פארוואס די אנדערע טעג? הא? ניין, מ'האט דאך שוין פריער געפרעגט כל יומא נמי לידחי. אה. פארוואס האסטו מייחד געווען עפעס דעם זיבעטן טאג? נאכאמאל, איך פארשטיי שוין פארוואס נישט אלע טעג. מזלזל זיין לולב. פארוואס נישט די ערשטע טאג? און פארוואס מאכט, זאגט די גמרא, כיוון דקא מפקת לה מראשון, אוקמה אשביעי. ס'הייסט יום מסוים, זאגט רש"י. או ראשון, או שביעי. כ'הער נישט? אלס וואס? רש"י נישט מסביר. אזוי וועט מען געדענקען. סאו סאו לאמיר זיך צוזאמנעמען פאר אונז גיימער ווייטער, שטאטעלעך. יענקל ביסט דא? וואס איז געבליבן? די חשש פון רבה אז כ'האב מורא מ'וועט קומען טראגן א לולב, שמא יעבירנו, ס'האט נישט צו טון מיט ערבות. ווייל ערבות האט צו טון מיט בית דין. נו אויב ערבות האט צוטון מיט בית דין פרעגט די גמרא אי הכי אויב אזוי האידנא נמי נאכן חורבן לידחי זאל איך זאגן זאגט רש"י לאחר החורבן דעבדינן ערבה חד יומא מאכט הושענא רבה מנהג נביאים הוא בגבולין כיוון דליכא למיחש מידי לידחי בשביעי ואטלולא ויכפתוהו שלוחי בית דין לפרסמי שהיא במקדש מן התורה. שהרי לא גזרו עליה בשביעי לאחר חורבן מי גזר עליה. אביסל שווער, איך ווייס נישט, דא דא, אבער דא איז דאך נישט קיין, אבער דאך נישט קיין שלוחי בית דין דא. סאו רש"י זאגט מ'זאל מתקן זיין א נייע זאך, מ'זאל מתקן, נישט אויף אונזער הושענא רבה, אונזער הושענא רבה קען מען נישט. מ'זאל זאגן בית דין זאל קומען אין בית מדרש מיט ערבות, פארוואס מ'זאל אזוי טון? יא. נישט קיין נייע זאך, זאל מפרסם זיין אז אז די דין ערבות אין בית המקדש איז מן התורה. ענטפערט די גמרא, אנן לא ידעינן בקביעא דירחא. ס'קען זיין אז די זיבעטע טאג איז נישט די זיבעטע טאג. נו פרעגט די גמרא אויב אזוי אינהו די בני ארץ ישראל וואס זיי ווייסן יא בקביעא דירחא לידחי. זאל איך זאגט די גמרא כי אתא בר הדיא, ווען בר הדיא איז געקומען אמר האט ער געזאגט לא איקלע, ס'קען נישט געשען אז הושענא רבה זאל אויסקומען שבת, זאגט רש"י המעברים את האלול היה אחד מן החדשים כשרואין שאירע שביעי בשבת, אונזער היינטיגע לוח קען נישט זיין אזא זאך, הושענא רבה קען נישט אויסקומען, כי אתא רבין ורבין, וואס? לייגט, יא, מאכט מען. זאגט ר' תוס' רעדט פון דעם דא. אז מ'וויל נישט מ'זאל פארגעסן די גאנצע הלכה פון פון הושענות. ווייסט? תוספות? כ'האב מורא ס'וועט פארגעסן ווערן די הלכה פון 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 ערבות, וויבאלד ס'איז אזא, ס'איז נישט אזא קלארע זאך אין די תורה, האבן די חכמים מורא'דיג מורא געהאט אז מ'זאל נישט, כי אתא רבין מכל שער נחותא ימא, די אלע וואס קומען אראפ, די אלע וואס פלעגן זיך מיטכאפן פון ארץ ישראל קיין בבל, אמרי האבן זיי געזאגט איקלע ס'קען יא פאסירן הושענא רבה בשבת, אבער ולא דחי. ס'איז נישט דוחה. נו פרעגט די גמרא ואלא קשיא. פארוואס טאקע נישט? פארוואס זאל איך נישט זאגן אז ס'זאל דוחה זיין? אמר רב יוסף, מאן לימא לן דערבה בנטילה, דילמא בזקיפה. זאגט רש"י, מאן לימא לן דערבה במקדש בנטילה, דלידחי,. ווער האט געזאגט אז די מצוה איז געווען בנטילה, דלידחי השתא ערבה איסורא מדרבנן זכר למקדש דנדחה שבת. אפשר איז די גאנצע מצוה געווען מ'האט עס בכלל נישט אויף. דילמא בזקיפה לא היו נוטלין אותה ביד, זוקפין אותה בצידי המזבח מ'האט עס ארומגעדרייט די מזבח לחוד, אבער והשתא ליכא מזבח איז היכי נזקפה נאכאמאל. מהו לימא לן דמצות ערבה בנטילה, וואס דו ווילסט עס קענען היינט נאכמאכן און מ'וועט קומען מיט ערבות אין בית מדרש, אפשר איז די מצוה פון ערבה געווען בזקיפה, מ'האט אויפגעשטעלט ריזיגע ערבות ארום די מזבח און שוין, און נישט קיין מזבח. איתיביה אביי וואס הייסט? לולב וערבה ששה ושבעה. די משנה זאגט די מצוה פון לולב און די מצוה פון ערבה איז לכאורה מאי לאו מיינסטו נישט כלולב, מה לולב בנטילה די מצוה פון נטילה, אזוי אויך אף ערבה בנטילה. מידי איריא וואס וואס פרעגסטו דא? הא כדאיתא והא כדאיתא, לולב איז בנטילה און דאס איז בזקיפה, סאו וואס וועסטו היינט מאכן? היינט האסטו נישט קיין מזבח. גמרא פרעגט נאכאמאל, איתיביה אביי, ניין, וואס איז עפעס א נייע זאך זקיפה? שטייט דאך אין די משנה, בכל יום מקיפין את המזבח פעם אחת, יעדן טאג איז מען ארומגעגאנגען די מזבח די כהנים איינמאל, ואותו היום אין הושענא רבה, די זיבעטע טאג, שבע פעמים, סאו לכאורה, וואס פארשטייסטו שבע פעמים? זאגט רש"י ואותו היום בשביעי, איז מדקתני פעם אחת ושבע פעמים שמע מינה הקפה ברגל, מ'האט ארומגעוואקט מיט די פיס, סביב המזבח ושאר מ'לערנט גמרא, זאלסט דיך מחיה זיין. זאגט רש"י ובמה מקיפין לאו בערבה? מאי לאו בערבה? זאגט מען לא. מ'איז ארומגעגאנגען אזוי ווי אונז גייען ארום דעם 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 בימה יעדע סוכות, מיט די ד' מינים, הושענא רבה גייט מען ארום זיבן. זאגט די גמרא איך פארשטיי נישט, והאמר רב נחמן אמר רבה בר אבוה בערבה, אז די כהנים זענען ארום געגאנגען מיט די ערבות. אמר ליה האט רב יוסף געענטפערט אביי הוא אמר לך בערבה, און ואנא אמינא דו פרעגסט מיך פון אים, איך זאג דיר מ'איז ארום געגאנגען. גייט טאקע די גמרא ברענגען נאך אמוראים וואס קריגן זיך ארום איתמר, רבי אליעזר אומר מ'איז ארום געגאנגען די מזבח בלולב. ר' שמואל בר נתן בשם ר' חנינא בערבה, וכן אמר רב נחמן אמר רבה בר אבוה בערבה. גייט מען ברענגען נאך א עצה אמר ליה רבא לר' יצחק בריה דרבה בר בר חנה בר איריא, קום אהער דו תלמיד חכם, תא ואימא לך מילתא מעלייתא דהוה אמר אבוך, קום איך וועל דיר זאגן א שיינע זאך וואס דיין טאטע האט געזאגט רבה בר בר חנה, הא דתנן דאס שטייט אין משנה כל היום מקיפין את המזבח פעם אחת ואותו היום און די לעצטע טאג סוכות מקיפין את המזבח שבע פעמים, הכי אמר אבוך. אזוי האט טאטע געזאגט משמיה דרבי אליעזר בלולב, סאו רבה בר בר חנה האלט אויכעט בלולב, פרעגט די גמרא נאך א קשיא אביי לאזט נישט אפ, איתיביה איתיביה לולב דוחה את השבת בתחילתו, יאסי וואס מיינט בתחילתו? די ערשטע טאג, וערבה איז דוחה שבת ווען? בערל? בערל? בערל. וערבה ווען איז דוחה שבת? איינער הערט מיך אויס? האלא? זיי זאגן אז די אפערעיטער פון קול הלשון ס'ווייברעיט, ער הערט נאר שנארכעצן פון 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 אלע, אלע שלאפן איין מיט די מיט די שיעורים. יעצט הערטס מיך אויס? האלא? האסט אמאל געהערט דאס? די די אלע הערן די שיעורים אבער די טעלעפאן אויף צוריק ס'באכעט, ס'שנארכעט די גאנצע צייט, ער מוז מאכן מיוט. ס'העלפט נישט קיין מיוט, ניין? רעד איך פון זיי. שוין שוין אויפגעשטאנען. ערבה איז דוחה די לעצטע פעם אחת כל שביעי של ערבה להיות בשבת. איך האב זייער איך האב זייער ליב די ברייתא, הערסט? יצחק משה. און די די ס'איז דאך געווען א גאנצע זאך דארט מיט די צדוקים, איי האט מען געטון, די האבן דאך געמאכט אזעלכע צרות אין בית המקדש פאר די חכמים. די חכמים האבן געברענגט ערבות, זיי האבן עס באהאלטן. זיי האבן נישט געגלייבט אין דעם. פעם אחת האט מען געברענגט ערב שבת, און והביאו מורביות של ערבה ערב שבת והניחן בעזרה, והכירו בהן בייתוסין, די בייתוסין זאגט רש"י, די בייתוסין, תלמידי בייתוס, די צדוקים, זיי האבן נישט מודה געווען ערבה שאינה מפורשת מן התורה, נוטלין וכובשין זיי האבן עס באהאלטען תחת האבנים, ס'טייטש כובשין, בהדי כובשי דרחמנא, יכבוש עוונותינו. טייטש זענען געווען, זיי זענען געווען תלמידי חכמים, זיי האבן עס באהאלטן אונטער שטיינער, זאגט רש"י ויודעים הם בחכמים שלא יטלטלו מחר האבנים, זיי גייען נישט טאטשן די שטיינער, שטיינער איז מוקצה שבת. הערסט משה אריה, דו האסט הנאה פון די זאך? הערסט? די צדוקים האבן גענומען ערבות ערב שבת באהאלטן אונטער שטיינער, אז מארגן די חכמים וועלן קומען מען דארף ערבות, קען נישט טאטשן קיין שטיינער. הכירו בהן עם הארצים, די עם הארצים, זאגט רש"י שלא היו בקיאים באיסור טלטול, זיי האבן נישט געקענט קיין לערנען אבער איין זאך זענען געווען מיט די חכמים, והיו ידם עם הפרושים. זיי זענען זיי זענען מיט די ערליכע אידן, זיי ווייסן נישט מוקצה אהער אהין, זיי האבן געכאפט די גאנצע זאך און צוריק געברענגט ושומטין מתחת האבנים, און גערופן הכהנים וזוקפין בצידי המזבח, און זיי האבן עס צוריק געברענגט, אזוי איז דאך געווען אלע, יא? אלע ערליכע אידן האבן געהאט עם הארצים ארום זיך, און נישט געקענט. מוקצה אהער מוקצה אהער דו וועסט נישט דא גיין קעגן די חכמים. לפי שאין ביתו מוטעין שחופה ערבה דוחה את השבת. נו. חיבוט. וואס מיינט חיבוט? וואס מיינט חיבוט? זאגט רש"י מדקתני חיבוט ערבה מכלל דביד נוטלין אותו ומנענעין ומקיפין בה הכהנים את המזבח ברגליהם ואחר כך זוקפין אותו. אלמא זעה איך בנטילה היא זעה איך א גמרא תיובתא. יא, ס'איז טאקע גוט אפגעפרעגט. מען דארף טאקע זאגן אז די אז וואס מ'איז אפגעפרעגט מיט וועם? מיט ר' יוסף. נטילה! נו אויב אזוי פארוואס טאקע היינטיגע צייטן מאכט מען נישט ואלא נדחה? ווערט צוריק שווער די קשיא, זאגט רש"י די לעצטע שורה, כיוון דבנטילה הוי יש לו לעשות זכר למקדש ולדחות שביתה לשבת. גמרא כיוון דאנן לא דחינן, אונז אין גלות, זאגט רש"י בגולה לא דחינן, ווייל אונז ווייסן דאך נישט קביעא דירחא, אינהו נמי לא דחו. נו פרעגט די גמרא יום טוב ראשון, זעסט דאך אז ס'קומט צו לולב, דלדידן לא דחו, אונז שאקלט מען נישט קיין לולב היינט ווען ס'געפאלט אויס די ערשטע טאג שבת סוכות, און ולדידהו דחו, פירט טאקע די גמרא אויס, כ'וועל דיר טאקע זאגן אמרי לדידהו נמי לא דחו, און אזוי פסק'נט מען. אבער שטעל דיך פאר אין אמעריקע שאקלט מען נישט קיין לולב, אין ארץ ישראל שאקלט מען זאגט רש"י שלא לעשות ישראל אגודות אגודות ונראה כשתי תורות דלדידן לא דחו לולב שבת. און וואס לגבי אנדערע זאכן? יום טוב שני? די שאלה איז נאר ווי שטעל איך מיך דא אפ? ס'איז א לאנגע סוגיא, ווי שטעלט מען זיך אפ? כ'הער נישט? נו פרעגט די גמרא ואלא קשיא, דעמאלטס ווערט דאך צוריק, אז דו זאגסט מיר יעצט אז אז אין ארץ ישראל, ארץ ישראל איז אויך נישטא קיין, ערשטע טאג סוכות איז נישטא קיין לולב, נאר אין בית המקדש, נו וואס דארף מען דאך געדענקען די נעכטיגע דף דף מ"ג, מען האט דאך געהאט א קשיא הנהו תרתי. דתני חדא איין ברייתא שטייט אז אויב ס'פאלט אויס די ערשטע טאג סוכות שבת כל העם מוליכין את לולביהן ערב שבת להר הבית, און דאן האסטו א צווייטע תנן אידך האבן מיר א משנה אז אויב ס'פאלט אויס ערשטע טאג כל העם מוליכין את לולביהן בערב שבת לבית הכנסת ומתרצינן. וואס האט מען געענטפערט? דאס וואס שטייט כאן, די משנה רעדט זיך בזמן שבית המקדש קיים, כאן די צווייטע משנה, בזמן שאין בית המקדש קיים, נו אויב אזוי זעה איך דאך פון דא אז אפילו בית המקדש איז נישט קיים טראגט מען די לולב אין בית מדרש. זאגט די גמרא לא, האסט נישט גוט פארשטאנען. האסט נישט גוט פארשטאנען. אידי ואידי, ביידע משנה'ס רעדט זיך בזמן שבית המקדש קיים. ולא קשיא, די משנה רעדט זיך במקדש, און די צווייטע משנה רעדט זיך בלולב בגבולין. אז וואס? זאגט רש"י בגבולין מוליכין לבית הכנסת, וכאילו בזמן הבית, אבל כאילו בארץ וסמוכין להיות בית דין ויודעים אימתי יקבע חודש עד שחרב בית המקדש אין דוחין שבת אפילו בני ארץ ישראל. ברוך השם האבן מיר זוכה געווען צו לערנען א דף גמרא. איך ווייס נישט, איך האב ליב די ברייתא. עם הארצים, איך האלט מיך צוזאמען מיט די ערליכע אידן. הערסט? איך האלט מיך צוזאמען מיט די ערליכע אידן. וואס וואס נעמסטו ארויס יצחק משה פון די היינטיגע שיעור? זעה ווי שטארק די גמרא וויל אז די אלע זאכן וואס אזוי ווי היינט מיט מענטשן, עס איז נישט קיין דאורייתא, עס איז נאר דרבנן, עס איז נאר א מנהג. די זאכן וואס שטייען נישט ארויס קלאר געשריבן, דאס האבן נאך נאך, דאס איז דוחה שבת. פארוואס? ווייל איך וויל נישט אז מ'זאל באלד קומען זאגן אז עס איז נאר אהער, עס איז נאר אהין. זאל נישט מזלזל זיין חס ושלום אין די הייליגע תורה. אייבערשטער העלפן מיר זוכה זיין נאך אביסל קומט שוין סוכות. זוכה זיין צו האלטן די ד' מינים, שאקלען די ד' מינים. אונז האבן געהאט אויבן אז די כך היו מנהגי ירושלים, א גאנצן טאג האט מען געהאלטן די לולב. דענקסט מיר געהאט? פלעג איך זען ביי מיין זיידן זכרונו לברכה. געזיצן א גאנצע צייט מיט די לולב, געזאגט תהילים מיט די לולב אין די אתרוג. עס אלץ געהאלטן לעבן זיך, עס ליב געהאט, נאכאמאל אויפגעהויבן, נאכאמאל אויפגעהויבן. קענסט מסביר זיין מיט א משל, אזוי ווי א טעלעפאן, ס'דא מענטשן וואס יעדע פאר מינוט געבן זיי א קוק נאכאמאל צו, אה? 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 איז דא מענטשן וואס ווערן נערוועז פון דעם, איז דא מענטשן וואס זענען מער מיר, איז דא מענטשן וואס, אה שוין, שוין געשאקלט, לייג שוין אראפ. ער איז צוגעקלעבט צום אייבערשטן, ער איז צוגעקלעבט צו נארישקייטן. ווייסט פארוואס די וועלט, נישט די וועלט, על כל פנים די די אונזער וועלט, די באקס אונז האבן זיך געמאכט, וויליאמסבורג, וויליאמסבורג מאנרא, בחורים, בחורים, 28 יעריגע בחור האט נישט קיין אתרוג לולב. אויב האט ער חתונה געהאט, האבן אתרוג לולב, וואס האט איינס מיטן צווייטן? פארוואס נישט קויפן פאר דיינע קינדער ד' מינים? פארוואס נישט קויפן פאר דיינע קינדער ד' מינים? הא? די גאנצע בית מדרש גייט ארום מיט א בחור וואס שטייט אזוי אין די זייט דארט א מחזור. האט זיך אזוי א בחור אין די זייט. קום מיט, וואק מיט. בעט הושענא, הושענא, קום מיט. נישט קיין ד' מינים? האט נישט קיין ד' מינים? צדקה אויך, נאך א בחור. צדקה, געב א קוואדער, געב א דאלער. אייבערשטער העלפן מיר זוכה זיין מער ווייניגער. שכוח.